Dam maw Zomi, a nuam kum thak ci-in ZNTV pan ong muak ing. Kei ka min Lia Lun San Ciang Ciangnu hi. Tuni Theino Sih kha January ni 3, 2020 ni tangkona kong neih ding thulu teng ZIUSA genvai mithak kisang kik ta. Nasem kisamte ading nasep kisiau thei. Tulaitak Tedim niangte kideih pen. Tuithang khua ah hall le bazar kilamta ding. Tungzang sanginnpi kilam kik ta ding. Tonzang ah ZCD committee kipuahpha. Victoria kibuanna vai thumei zom. Kawlgam ah tualgal suksia tektek. Kawl kumpi thu kibawlna maban. 2020 kum sung Kawlgam mailam ding. Gam thukhun puahphat ding vai. 21st Century Pinlong khawmpi vai. 2020 kum Kawlgam kitelpi etkholhna. Somalia gamah bom puak mi tampi si. UN in Kawlgam mawhpaihna nei. US gamah vanleng khat kia. Indonesia gamah tui khang. Iraq gama om US palai zumpi kisim. Leitung kimawlna thuthakte le mopawi lungdampihna cih teng tangkona ong nei ning. US gam Zomite sung thuthang. ZNTV pan lungdam kohna. Zogam Lailo khuami US gam Michigan State Marquette khuapi ah teng Pa Kap Liante innkuan in 2020 kum ZNTV nasepna maban ah a kisam banga zat dingin dollar 100 ong piakhia uh ahih manin ZNTV panin lungdamna lianpi ko-in kiciamteh hi. ZNTV i patkhiat zawh nadingin amau innkuan in wireless mic hoih mahmah dollar 800 val man khat zong ong leisak ngei khin uh hi. ZNTV pan lungdam kohna. Zogam Suanghoih khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi ah teng Pa Khup Tuangte innkuan in 2020 kum ZNTV nasep maban ah a kisam banga zat dingin dollar 140 ong piakhia uh ahih manin ZNTV panin lungdamna lianpi ko-in kiciamteh hi. A beisa kum in zong dollar 100 tawh ma ong pangkhawm ngei khin uh hi. ZIUSA genvai mithak kisang kik ta. Thupuak Pu Mun Mang, Secretary, ZIUSA genvai. US gam Zomi sung sihna vai ah Zomi khat le khat luang kipham zawh nading ngimna tawh a beisa 2013 kum a a kiphuankhia Zomi Innkuan USA kipawlna neihsa ZIUSA genvai ah 2020 kum a ding a masa pen mithak sanna pen tukha January ni 1 pan 15, 2020 kikal sung teng a kineih laitak ahi hi. ZIUSA genvai a lut nai lo, a lut nuam peuhmah in no omna khua sunga om ZIUSA tawh a kizom Zomi Innkuan kipawlna tungtawnin kilut thei ding hi. No omna ah Zomi Innkuan kipawlna a om kei leh direct in ZIUSA genvai tanupi Pu Mun Mang, phone number 510-938-3866 tawh thu kiza in kilut thei ding hi. ZIUSA genvai a kiphotkhiat zawh tuni ciang ZIUSA genvai pawl lutte sung pan ong nusia Zomi laizomte luang 87 kipham khin a, luangphamna sum dollar 837,400 kipiakhia khin hi. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Tulsa khuapi sungah Zomi nasep kisam i om leh Whirlpool Company ah nasep kisiau thei hi. Second shift nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3 le lang, nai tha kipatna 13 le cent 50, Monday pan Thursday ciang khat veivei, Friday ni OT om. Kum 1 cin khit teh 15 le cent 50, kum 2 cin khit teh 16 le cent 50, kum 3 cin khit teh 18 le cent 60 le cent 5 cih bangin khang toto a, zanlam nasemte ahih leh nai khat cent 50 tamzaw hi. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauhdan ding a mun ah a siau nuamte ading Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, Oklahoma 74146, Monday to Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan a siau nuamte ading www.keyjobs.com. Form phih thei ngap lote ading Sia Hau Khai, 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. Zogam thuthang, tulaitak Tedim Niangte kideih pen. Thupuak Pu Thang Bawi. Chin State sungah Niangte a kicin kawikawi hangin Tedim gam pan a piang Niangtehte mah kideih pen cih thu kiza hi. A diakin Tedim gam Dolluang, Suangdawh, Mualpi le Tuivial khuate pana Niangtehte kideih pen ci uh hi. Hih khuate ah Niangteh lei eka 1000 val om ta hi. Gangaw khuapi ah om Niangteh lei Niangteh zuak a sem Dawtan in a genna ah Tedim gam pana a piang Niangtehte pen organic taktak ahih manin lim mahmah a cidamna tawh zong kituak mahmah hi ci-in gen hi. November kha a kipan Niangteh tuk tungta a Kawlpi tawnin Kawlgam mun tuamtuam ah Tedim gam pana a piang Niangtehte kizuak ziahziah ta hi. A tunga khuate pan a kigawm in kumsim in tan 1000 val bang piang den ci uh hi. Chin State ah Falam, Khalkha, Mindat, Matupi le Kanpalet gamte ah zong Niangteh kicing himah leh Tedim gam pana a piangte bek kideih cih thu kiza hi. Tuithang khua ah hall le bazar kilamta ding. Thupuak Pu Stephen Phongno. Zogam khuate lakah khualian mahmah khat ahi Tuithang khua ah tangpi zat ding hall le bazar kilamta ding cih thu kiza hi. Hih hall le bazar lam nading sumbei khempeuh Tuithang khuami Yangkong khuapi ah teng Pu Thomas Kam Khan Khup, Thomas Khan No te innkuan in sik ding uh hi. Pu Khan No in 2019 lungdam bawl hun sungin a pianna Tuithang khua ah va ciahto in Tuithang khua sunga om RC pawlpi mi teng tawh lungdam bawl hun nuamtak va zang thei banah lungdam bawl nading a sumbei teng 40 zong amau innkuan in sik uh hi. Tuithang khua pen inn 618 pha in tua lak pan RC pawlpi inn 200 le mimal 1020 a phak laitak ahi hi. Tua banah Tuithang khua a ding a kitangsam mahmah hall munte zong hausa upa teng tawh va en thei uh hi. Hall pen that nih in lam dinga a nuai pen bazar dingin kigel in mi 2000 kim ta ding hi. Hall lam nading sum pen teng 1000 bei dingin gelna nei uh hi. Hall min ding pen Pa Hall kici ding a, bazar min pen Nu Bazar kici ding hi. Pu Thomas Khan No in ama piaksa himah leh ama min suan ding deih tuan loin a tangzai thei pen ding le mi tampi i zatkhop theih dingin gelna ahi hi. Pu Khan No in a paina mun a sikna munte ah huhna pia kawikawi in Tuithang RC Mucu te inn ding khat zong lamsak lai ding cih thu kizak beh hi. Hall pen 2020 kum thak ah honna kinei zo ta ding cih Pu Thomas Khan No in gen hi. Tungzang sang innpi kilamkik ta ding. Thupuak Pu Thang Bawi. A beisa October 17, 2019 ni zan in Tungzang khua a tan 10 sang innpi mei in kangtumin sangnaupangte biakinn khawngah ahi thei bangin sangkah thilthial uh hi. Tu-in Chin State pilna lam vuanzi Pu Pau Lun Min Thang in Tungzang sang innpi lamkik dingin kipsak khinta cih thu kiza hi. Sang innpi a sauna pi 120 le a zaina pi 30 hi ding a, dawl khat hi ding hi. Sangthak ding pen steel structure tawh kilam ding a, teng 1400 val bei in kilam ding hi. Kum 2 sungin kizo siang dingin gelna nei uh hi. A beisa December 23, 2019 ni-in Pu Pau Lun le a pawlten Tungzang khua va pha uh a, sang innpi khuambul zong khiatsak pah uh a, sang innpi lam zong kipan pah ziahziah cih thu kiza hi. Tonzang ah ZCD committee kipuahpha. Thupuak Pu Thang Bawi. Zogam khuapite lakah ZCD thahat mahmahna mun khat ahi Tonzang ah ZCD in Town Committee puahpha cih thu kiza hi. Vuanzi Pu Pau Lun Min Thang le MP Pu Kham Khan Thangte makai in December 29 ni zan in Tonzang khuapi a om Pu Mung Lan Thang, Pu Pu Thangte tenna inn ah nakpi takin thu kikupna a neih khit ciangun Town Committee puahphatna nei uh hi. Tua thu kikupna ah tungtuang le tuitum panin zong makai pawlkhat kihel thei uh a, khuasung panin zong mual le suan pawlkhat sam uh hi. Township Committee ah Chairman Pu Khai Do Kham, Vice Chairman Pu Khai Khan Zam, Secretary 1 Pu Suan Khan Khual, Secretary 2 Pu Thang Kap Sut Khai, Associate Secretary 1 Pu Suan Kim Thang, Associate Secretary 2 Pu Ngul Khan Khai le a dang panmun teng kilaihna om loin kipsuak a, committee ah mi 17 pha hi. A sawt loin Tonzang Township Committee zong puahpha lai ding cih thu kizak beh hi. Kawlgam thuthang, Victoria kibuanna vai thumei zom. Thupuak Pu Thang Bawi. Victoria a kici naupangno kum 2 le kha 11 a phapan khat A kibuanna thu in Kawlgam lok zo mahmah hi. May kha 16 ni a Naypyidaw khuapi a om Wisdom Hill Nursery School a thupiang ahi hi. A buan dinga a ki-ummawhte palikten a mat loh ciangun mipi lungphona nasiatakin piang hi. Tua hangin palikten sangmaw tawhawl Aung Gyi ngawh in man uh hi. Ahi zongin Aung Gyi ahih lohna kilang lua mahmah ahih manin December 23 ni-in khah kik uh hi. Kawlgamah tualgal suksia tektek, thupuak Pu Thang Bawi. Zakhain gamah Zakhain galkap le Kawl galkap kidona 2018 kum bei kuanin kipan a, 2019 kum sungin suksia tektek hi. 2019 kum sungin galtai mi 1,100 bang phata a, Zakhain mipi 80 val in sihlawh khin uh hi. Zakhain mipi 100 val in matthuak khin uh hi. Kum bei kuanin Irrawaddy Media le Zakhain galkap mang Thum Nyet Naing te kihona hong suakkhia a, tua lai-ah Zakhain makaipa in a genna ah, tulaitak ka kisap lian pen uh bel vanleng kapna hi. Vanleng kapna ngah le ung a zo hita ung. 2020 kum sungah tua ngah zawh nading ka hanciam laitak uh hi, ci-in genkhia hi. Kawl kumpi thu kibawlna maban, thupuak Pu Thang Bawi. Leitung bup Muslim te kipawlna OIC aitang in Gambia gam in Kawl kumpi Rohingya minam bup lomthah genocide in ngawh a, leitung thukhen zum ICJ ah thu bawl uh hi. December kha sungin thusitna om a, Aung San Suu Kyi va pai hi. Hih tawh kisai thu kikhen nai lo hi. BRO UK a kici Burmese Rohingya Organization UK ten zong Kawlgam thudotpi Aung San Suu Kyi Argentina gamah thubawl uh hi. Tua thubawlna ah hun khat lai-in UN pan Kawlgamah human rights vai a sai dingin a kiseh Thomas Ojea Quintana in makaih cih thu kiza hi. 2020 kum sung Kawlgam kumpi mailam ding, thupuak Pu Thang Bawi. 2020 kum sung Kawl kumpi in a nawkkhak pelmawh ding thu haksa pawlkhat om hi. Tuate a tomin leitung thukhen zum ICJ in 2020 kum kipat lamin Kawlgam vai thukhenna hong nei ding a, tua pen Kawl kumpi a dingin maban lianpi khat hong hi ding hi. ICJ ah thu a neihna hangin leitung muhna ah Kawl kumpi a vangkiam mahmah ta se le Aung San Suu Kyi mahmah ICJ zumpi ah a va paina hangin mipi in Aung San Suu Kyi pakta mahmah hi. A pai ding ni khat in a sapin Sen gamdang Vuanzi Kawlgam va pai zual hi. Japan gam in zong ICJ in bangbangin thu a khen zongin Kawl kumpi ka huh ding uh hi ci-in tangko khia hi. Gam thukhun puahphat ding vai, thupuak Pu Thang Bawi. 2015 kum kitelpi lai-in gam thukhun ka puahphat ding uh hi ci-in kamciam tawh NLD hluttaw a lut ahi hi. Ahi zongin tuni dong malkhat zong puah zo nai lo uh hi. Thukhun puahphat dingin mi 45 a pha committee phuan uh a, tua sung panin party thum in nuaksan khin ta hi. A om laiteng in maban zom uh a, 2019 kum bei-in gam thukhun sungah a lian 15 a om lakah 13 zo man uh hi. A lian nih a zop khit ciangun hluttaw puak ding uh a, hluttaw sungah nasiatakin kitot kiselna hong om ding hi. 2020 kum ai hluttaw calendar sungah September kha dong hluttaw om ding ci uh hi. Tua ahih manin September kha bei ma-in hih thukhun puah nading vai hluttaw a tun loh phamawh a hong puah zo takpi mawk uh diam cih kitel nai lo hi. 21st Century Pinlong Khawmpi vai, thupuak Pu Thang Bawi. 2015 kum October kha in Kawl kumpi le mualmi thautawi pawl giatte thukimna ah kha guk sialin a tawmpen khatvei peuhmah 21st Century Pinlong Khawmpi bawl ding cih thu om himah le 2019 kum sungin tua khawmpi khatvei zong bawl zo lo uh hi. Tua banah Kayinte le Shante tawh a uitui buaksuah lai uh a, Mon tawh zong kikap kik uh hi. 2020 kum kitelpi ma-in pel lo 21st Century Pinlong Khawmpi a bawl uh kul ding ahi hi. 2020 kum Kawlgam kitelpi etkholhna, thupuak Pu Thang Bawi. 2020 kum November kha ciang a kibawl ding gambup kitelpi zong kumpi a ding vai lianpi khat ahi hi. A beisa hunte ah Wa gam le Mongla gamte ah kitelna bawl zo lo uh hi. Tun zong Zakhain galkapten ka gamvuah kitelna a bawl nop uh leh hong kuppih masa phot uh hen ci-in tangko khin ta hi. Zakhain gam le Chin State sunga Paletwa gamte ah kitelna om ding maw om lo ding cih kigen thei nai lo hi. Leitung thuthang. Somalia gam ah bom puak mi tampi si, thupuak Pu Khawm Pau. Somalia gam khuapi Mogadishu khuapi galkap checkpoint mun khat ah December 28, 2019 ni-in bom puak ah mi 76 si-in 90 val liam uh hi. Hih bom puaksak pen kua hiam cih kithei nai lo hi. UN in Kawlgam mawhpaihna nei, thupuak Pu Khawm Pau. UN Assembly in December 27, 2019 ni-in Kawlgam kumpite in Rohingya le adang minam neute tungah human rights abuse bawl takpi hi ci-in kipsakna nei uh hi. UN Assembly gam 193 lak pan gam 134 in khial hi ci-in, gam kua in khial kei ci-in nial uh a, gam 28 in pau lo phun loin om uh ahih manin a tamzaw thukimna tawh Kawlgam kimawhpaih hi. US gamah vanleng khat kia, thupuak Pu Khawm Pau. US gam Louisiana State Lafayette khuapi ah om Walmart supermarket huang sungah December 28, 2019 ni-in mi guk a tuang vanleng khat kia a, a tunga tuang mi ngate si pahin khat liam a, mawtaw khat zong khasuk ahih manin mawtaw tunga tuang teng zong zato kipuak cih thu kiza hi. Indonesia gamah tuikhang, thupuak Pu Khawm Pau. Indonesia gam Jakarta khuapi ah kumthak ni 1 ni pan nasiatakin guahzu in tuikhang ahih manin mi 24 si-in mi 62,000 in inn le lo nusia in buk nading mun kip zong uh hi. Iraq gam a om US palai zumpi kisim, thupuak Pu Khawm Pau. Iraq gam sunga om US gam mi khat Iran te tawh kipawl thautawi pawl in a na thahna hangin US in vanlam tawh hih thautawite phualpi teng December 29, 2019 ni-in banzial a mi 24 si hi. Hih thu hangin Iran le gamnuai mite a panpih mipite in December 31, 2019 ni-in US palai zum na buluh uh ahih manin US galkap 650 US palai zum hu dingin kumthak muak man lo liangin va tung pah uh hi. Leitung kimawlna thuthakte, thupuak Pu En Lian Pau. Khatna, FIFA Club World Cup. A 16 veina FIFA Club World Cup 2019 pen Qatar ah a beisa December 21, 2019 in final man ta uh hi. Tutung final ah England gam a club minthang khat ahi Liverpool FC le Brazil gam a club minthang khat Flamengo te kisui in Liverpool FC in khat bem tawh zo in gualzawhna ngah uh hi. Liverpool FC in khatvei a ngahna uh zong ahi hi. Hih kimawlna ah mimal pahtawina ngahte: khatna, Mohamed Salah, Liverpool FC in Adidas Golden Ball le Alibaba Cloud Player of Tournaments Award ngah hi. Nihna, Flamengo FC pan Bruno Henrique in Adidas Silver Ball ngah hi. Thumna, Al Hilal FC pan Carlos Edler in Adidas Bronze Ball le Esperance Tunisia FC in Fair Player Award ngah uh hi. Nihna, Norway tukpeng siam Haaland Dortmund club ah kituah. Tulaitak UEFA huam sunga kimawl siam, kum tawm lai a minthang a kideih mahmah khat ahi Norwegian gammi kum 19 maitai striker Haaland hi a, club minthang tampi takten a mitsuan laitak un Germany gama club minthang khat ahi Dortmund te tawh thukimna bawl in, hih thukimna pen kum 2024 summer ciang ding ahi hi. Thumna, tennis. Tulaitak leitunga tennis kimawl siam minthang kum 38 a cingta Roger Federer le thuthak sai mite thudot holimna ah Federer in 2023 ciang ka active lai ding ci-in gen hi. A ban a holimna uh tukum 2020 sunga kimawl nading tuamtuam a gen banah tukum a ngimna lianpen 2020 Summer Olympics Japan ah gold medal ngah ding cih genkhia hi. Mopawi lungdampihna. Zogam Saipi Mual khuami US gam Tulsa khuapi ah teng Pa Khua Za Nang le Nu Zen Za Cingte tapa thumna Tang Thang Biak Tung, Biak Tung le Zogam Bumzang khuami US gam Chicago khuapi ah teng Pa Suan Kap Thang le Nu Ning Hau Cinte tanu upen Lia Mang San Cing Sa Sante Pasian gawmna, amau ki-itna le nu le pate deihsakna tawh ong tung ding January ni 4, 2020 Saturday ni ciangin Tulsa khuapi a om FEMC biakinn ah Reverend Dr. Cin Khua Kham in Pasian mai le ama mi siangthote mai-ah siangtho kitenna neihsak ta ding cih thu i zak manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Tuni ZNTV pan thuthak tangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV ong en le tha ong pia Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Lun San Ciang Ciangnu hi.